Кану лапамӗсем хӑтлакан пӗрлешӳ Шупашкарти Хӗрлӗ лапамра 100 тара илни ҫинчен эпир пӗлтернӗччӗ. Яваплисем унта урапа чуччу вырнаҫтарассипе ӗҫлерӗҫ. Хула кунӗнче вӑл пӗрремӗш ҫынсене йышӑнчӗ. Кӳлемӗшпе кӗпер хушшинче вырнаҫнӑ ярӑнчӑк патне ҫынсем утаҫҫӗ те утаҫҫӗ. Вӑл ҫак кунсенче ӗҫлеме пуҫларӗ. Ҫаврӑнакан урапана хута яриччен яваплисем халӑх ыйтӑвне те шута илме тӑрӑшнӑ. Кунта хӗртсе хӗвел пӑхнӑ чухне хӑв ҫийӗн шӑпӑр-шӑпӑр тар юхасси, шартлама сивӗре шӑннипе шӑл шаккасси пирки шухӑшламалла мар. Ултшар ҫын вырнаҫакан кабинӑсене кондиционерсем вырнаҫтарнӑ. Хӑвӑртлӑхне мӗнле палӑртнине кура сӑнав кустӑрми ҫынсене лартсан пӗр ҫаврӑмра 10-15 минут ӗҫлет. Тавралӑха ҫӳллӗшрен курма май паракан урапа чуччу малашне пӗр кӑлтӑксӑр кашни кун ҫаврӑнӗ. Шупашкар ҫыннисемпе хӑнасем ирхи 9 сехетрен пуҫласа тӳпене ҫӑлтӑрсем тухиччен, ҫурҫӗр ҫитме пӗр сехет юличчен 46 метр ҫӳллӗшӗнчен хулапа киленсе ҫутҫанталӑка курса савӑнӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Андрей Шоклев.